tôi nó mà anh trai khu này cam mà trai phát ní rằng step phát nó mà tao chỉ khá chụp ha tao thì mấy cái tao cái khui xin nè nó xí dài như sao nó seban mumbai khui này bao nó jisun mumbai ya bakal deh jisun mumbai jisun ro pasai tung này cái mà mình bagai từ mà này cái anh bahai này bao sarok kolok mà serai ni simi nih koni rok mulai ya pak koro apa mau hai rok kelai we bus kamu sini ya buma bu fani bus kamu sini ya bus sahabat ini bus kamu bus sini ya kamu hai yang kamu hai ya ni jauh nesani yok maya kelai we yang serai pasti sai payment ini kelai kah hai ni bagai tinilai Kaitor ani bekawa bano sisarok hai ni bagai o jang koni sai payment ni o nesani mukroma ni bagai Kaitor ano tini bo yakarawi mama bai tini sini 2021 ni tini uzorawa bahai khoi ro no kibui ngolobo rohar bai ka ya bakal deh bini bagai kerja cái ăn Cukup mai kana apa ketang Kaitor keplai Kaitor nono bilai pai je ni hamza mani ni khairukma ni sajak ni yak bagi senamjak cerai fangsini simi asai pun simi tor suk jorang kha Kaitor beni sak kawo soitanni je numu daba makatoi bono bini jibono khawoi subrai rang paisa wo tikiroya khlai tongkha tei ben jindagi wo bono kosroi tongkha tini Prabhu Jisu ni mengbai o apa bo o tuma nungmani no yakar on bai subrai basai no angni thani yapre rok tangkai to beni jindagi wo omohai nungmung pheimuro kaplai ngai ta manthung Jisu ni mengbai soitanni tomu tinin simi ek sate disconnect kayo Jisu ni mengbai ben jindagi ni nokhani thangdi out in the name of Jesus out free in the name of Jesus free hambai rodi hambai Kaitor na hambai rodi Kaitor na hambai subrai hambai na anu cubaman boy anti bima kanya hambai rodi hallelujah Jesus praise the Lord ben jindagi ngo ai phemiro kaplai ni ta manthung nazar Jisu mengbai free apa Kaitor na hamjak ma subrai Kristin kherok ma Prabhupada baithang nin sasung samthung amen tukun hani mai kana apa katang Kaitor ani kemoi nin thani yapre ro subrai bok kabang ma jorawo khoni bai khajagoi bin thani go bin sori hamya khai tongkha bin mokolo disturb khai tongkha apa motor beba soitanni chamu soitanni phemu tini subrai su Kristo 2021 o bo beba Prabhu Jisu ni mangkathar bai yakar kha kathang Kaitor hambai nono hambai subrai hambai sirigo bin jindagi o tini chimi o khoni o phemuro kaplai ni tamantu tini chimi soitanni chamu soitanni songmu soitanni kanmung rok soitanni phemu rok tini chimi disconnect khlaibo Jisu ni mangbai kaplai ni tamantu out ni thangdi out engtani bon jinagen out eng thangdi phemu rok musum rok out engdi free in the name of Jesus free Jisu ni mangbai tini kaplai khlaibo hallelujah hambai subrai hambai Lord hambai Kaitor no samno khlai kha apang blai ka hambai Kaitor hamjak ma subrai Kristin khairok ma Prabhupada baithang tabon simi mol brum brum kya sagara nin sakwa kaplai intu amen